Les courses furent intrépides, comme aujourd'hui le repos pèse. Par les steamers et les rapides, que me veut cet atome obèse? Nous allions, vous en souvient-il, voyageurs, où ça disparu? Filant léger dans l'air subtil, deux spectres joyeux on eût cru. Car les passions satisfaites, isolamment, outre mesure, mettaient dans nos têtes des fêtes et dans nos sens que tout rassure, tout, la jeunesse, l'amitié et nos cœurs. Ah, que dégager des femmes prises en pitié et du dernier des préjugés, laissant la crainte de l'orgie et le scrupule au bon ermite, puisque, quand la borne est franchie, Ponsard ne veut plus de limites. Entre autres blâmables excès, je crois que nous bûmes de tout, depuis les plus grands vins français, jusqu'à ce Faro, jusqu'au Stou. En passant par les eaux de vie, qu'on cite comme redoutables, l'âme au 7e ciel ravie, le corps plus humble sous les tables. Des paysages, des cités posaient pour nos yeux jamais là nos belles curiosités eussent mangé tous les atlas. Fleuves et monts, bronzes et marbres, les couchants d'or, l'aube magique, l'Angleterre, mère des arbres, fille des beffrois, la Belgique. La mer, terrible et douce au point, brochait sur le roman très cher que ne discontinuait point notre âme. Et quid de notre chair? Le roman de vivre à deux hommes, mieux que non pas d'époux modèles, chacun au tas versant des sommes de sentiments forts et fidèles. L'envie, aux yeux de basilic, censurait ce monde d'écho. Nous dignions du blâme public et soupillons du même fricot. La misère aussi faisait rage. Par des fois, dans le phalanstère, on ripostait par le courage, la joie et les pommes de terre. Scandaleux, sans savoir pourquoi. Peut-être que c'était trop beau. Mais notre couple restait quoi? Comme deux bons porte-drapeaux. Quoi, dans l'orgueil d'être plus libre que les plus libres de ce monde, sourds aux gros mots de tout calibre, inaccessibles au rire immonde. Nous avions laissé sans émoi tous impédiments dans Paris, lui, quelque sot, berné, et moi, certaine princesse sourit. Une sotte qui tourna pire, puis soudain tomba notre gloire. Tels nous, des maréchaux d'empire, déchus en brigands de la Loire. Mais déchus volontairement, c'était une permission pour parler militairement que notre séparation. Permission sous nos semelles, et depuis combien de campagnes? Pardonnâtes-vous aux femelles? Moi, j'ai peu revu ces compagnes, assez toutefois pour souffrir. Ah, quel cœur faible que mon cœur! Mais mieux vaut souffrir que mourir, et surtout mourir de langueur. On vous dit mort, vous, que le diable emporte avec qui la colporte la nouvelle irrémédiable qui vient ainsi battre ma porte. Je n'y veux rien croire. Mort, vous, toi, Dieu parmi les demi-dieux. Ceux qui le disent sont des fous. Mort, mon grand péché radieux. Tout ce passé brûlant encore dans mes veines et ma cervelle, et qui rayonne, et qui fulgore.
sur ma ferveur toujours nouvelle. Mort, tout ce triomphe inouï, retentissant sans frein ni fin, sur l'air jamais évanoui, que bat mon cœur qui fut divin. Quoi? Le miraculeux poème et la toute philosophie, et ma patrie, et ma bohème, mort. Allons donc, tu vis ma vie.